Pnawn da i chi gyd, mi gewch chi gyd eistedd rwan. Croeso i bnawn y Coroni. Hybarch archdderwydd, nid oes neb wedi dod o Lydaw i ymuno ni eleni, ond mae gyda ni gynrychiolwyr o'r gwledydd Celtaidd eraill. A fynnwch chi derbyn nhw nawr? Ar bob o cyfri a phob croeso iddyn nhw. Dewch i'r llwyfan, yng nghanol dathliad yn diwylliant yn hunan, a mae'n hyfryd medru croesawu ar draws ffinia pobl o wledydd eraill sydd yr un mor frwd dros i diwylliannau eu hunain. Dewch i'r llwyfan. O orsedd y wladfa, al sir ennill a Santi Glynllifon. Croeso i orsedd Cymru. O orsedd Cernyw, bardd mawr Cernyw, mab Stenecfer a Cesgil Wores. Croeso i orsedd Cymru. Croeso. O'r Alban, James Graham a John Joe McNeill. Croeso i orsedd Cymru. Croeso. O Iwerddon, Geroed Denfyr a Moira Denfyr. Croeso i orsedd Cymru. Croeso. Ac o Ynys Manaw, Phil Gorn ac Annie Cusack. Croeso. Annie o Ynys Manaw, dwi'n dy wahodd di at y ddarllenfa i anerch y gynulleidfa ar ran ein cyfeillion. Yn ei hanerchiad sydd ar dudalen 129 yn yr rhaglen, mi fydd Annie yn pwysleisio'r olygfa o'i chartref ar yr ynys, lle mae'n gweld y cwlwm clos rhwng tiroedd a diwylliant y Celtiaid, ac mae'n edmygu'r parch sydd yma yn yr Eisteddfod at y beirdd, at y cora a'r holl gystadleuwyr. Annie. Fwy eisiau tai ein ons mannen. Ne Keaton, father fagen the sledge in Breton ons a fordert. Met am I drappel soos a chrong cooler tai ein. Jeeken mach, red elje, tan a koos en jern, as nalben ra agen. As tan chon is pretend beg ro further a sula tray. As tamiach fagen Patagonia ons mahainia. Ta shinolio scalet mach. Ach tan y cialach yn ein, ledge. As lei yn cryniach dons mannen, as inadi na ffeiliach yn celtiach ton diw. Befailiam cyb Rhys Iorwerth, son a falch yndysach coradwn ons Breton, ec yn Eisteddfod. She on y fwr tain, dy fe on siesiach yn gosedd, as y ffyrnach te fysain na fel sin master cyrgen, as coos trwyderen son yn tynniachen as na cultuur yn ein. Leis tadnus, ta sy'n fagen yn arm, ta sy'n cyrd a sianagas liawr a gorseth, as trasiwnag legend y tira iaw, as ffreil ad bior. Ach nies, ta sy'n y fe, ta siw y fe, arltach the chachle, red ta fe me, the rons a chyred Genelia, as goel ce yn no. Myshen, hanel yn cultiw y yw, tanach dyntas, a tre teniol sia. Slash yn slen bwdius tan Eisteddfod sior, as ta sy'n gyn mach fac yn sien. Sa'n dŵn molle a chur den y barden, ochteren, kjollederen, Coron, Ginty as adsen inset ons immerdie kushen elje toon.
Ta dy chyr yn chinioroc y cri na'n fe coltiwrach. As bwys mwr dawsen, te gyfrach yr as silius y chwlra, planol, recha, bysig yr ai yn no, as yn slait y cwna leis cwsiwn y gydol, sgan siol sien. Te ffisain, dy bys yw sgi aglach. As leis yn tia tan ffeilio sio, at sy'n te cwml sws yn cultiwrach leis bri as cri. Mychydyn, ta sy'n tetnysyd dy fein am masdiaw, a selmyd dy raw Eisteddfod yin dy sachiaw. Diolch yn fawr iawn.
Croeso chi eistedd rwan a chroeso i ddefod y Coroni. Cyflwynir y Coron eleni am bryddes neu gasgliad o gerddi heb fod mewn cynghanedd hyd at 250 o linellau ar y pwnc rhyddid. Mae'r Coron yn rhoddedig gan Undeb Amaethwyr Cymru ac wedi chynllunio a'i chreu gan yr artist Elin Mai Roberts o'r ffor. Mae'r wobr ariannol o 750 o bunna yn cael ei rhoi gan deulu Bryn Bodfel Rhyd y Clafdy, cof am Gruffydd Wyn. Diolch am ddawn Elin Mair o'r ffor, neu Elin Cai Cribin, fel mae'n cael ei galw ar fig bel siap Coron Wthlodge Trallwyn. A diolch hefyd am nawdd teulu Gruffydd Wyn, am y cyfle yma i ddwyn i gof atgofion annwyl amdano ynta. Y tri beirniad ydy... Y tri beirniad ydy Jason Wolford Davies, Bangor, Prifardd Coron Casnewydd 2004. Yr athro Marged Haycock, Prifysgol Aberystwyth, arbenigwr ar y canu cynnar. Ac Elinor Wyn Reynolds, Caerfyrddin, a gwnaeth i chyfrol ddiweddaraf o gerddi ennill y wobr yn yr adran farddoniaeth yn anrhydedda llyfr y flwyddyn eleni. Mae'n bleser i gwadd i'r llwyfan a gofyn i Jason Wolford Davies draddodi'r feirniadaeth, os gwelwch yn dda. Hybarch archdderwydd, aelodau'r orsedd a chithau'r genedlaethfa. Os bu chi golli'r Coroni yn Llundain ddechrau Mai, na foenwch. Dyma estyn croeso i chi'r Coroni go iawn. Ac mae'n amlwg fod medru arddel y teitl Prifardd Coronog Eisteddfod Genedlaethol Llŷn ac Eifionydd wedi bod na tyniad pwerus, oherwydd ymatebodd 42 o ymgeiswyr. I'r her eleni o lunio pryddes neu gasged o gerddi fel y clywsoch chi ar y testyn rhyddid. Beth felly am y testyn gosodedig? Fel y nododd Elinor, mae'r pwnc hwn bellach arwyddocâd arbennig a ninnau wedi treulio cyfnodau blin dan glo dros y blynyddoedd diwethaf. Ymhellach, da sylwodd Marged y byddai rhyddid mewn blynyddoedd a fi wedi enyn cnwd o fyfyrdodau ar bynciau megis annibyniaeth a rhyddfreinio lleiafrifoedd. Ac mae atebion o'r fath, neu ymatebion yn hytrach, yn sicr i'w cael yn y gystadleuaeth hon eleni. Ond, a'n byd yn wynebu ar gyfwng amgylcheddol enbydus, ofn a phryder sy'n cyniwair yn llawer o gerddi'r gystadleuaeth. Y gwir amdani wrth gwrs yw bod rhyddid yn destun sy'n cynnig trwydded i ledu a denydd. O plan fy hun, fe'n trawyd i gan ddiffyg testinoldeb llawer iawn o'r cystadleuwyr, fel petai nifer o'r beirdd wedi methu dygymod a rhyddid o'r fath, ac o'r herwydd wedi ceisio lloches mewn pen rhyddid, gweithred a sgwrodd yn y pen draw yn eironig ar ryw benodolrwydd anhestynol. Mae yna eraill wrth gwrs sy'n glynu wrth y testyn fel ci wrth yr asgwrn. Ond at y cystadleuwyr. Mae'n naturiol, honni diwi, a chymaint yn cystadlu eleni fod yna agendor sylweddol rhwng y cynigion a'r waelod y gystadleuaeth a'r rheini ar y brig. Y gwendidau ar y gwaelod, wel, diffyg hunanfeirniadaeth yn y bôn, ynde. Methiant hynny yw i asesu deunydd personol yn wrthrychol.
Canlyniad hynny yw pethau megis tipyn o bregethu ac o rantio'n groch, rhyw lletchwythdod cystrawennol a gwalla iaith, ynghyd â diffyg cynildeb, yn yr ystyr fod ymaduedd i gynnwys pob dim yn rhyw gybolfa anetholus. Ac eto, roedd y tri ohonon yn gytun fod yna yn aml iawn ddiddanwch i'w brofi yng nghwmni'r beirdd llai llwyddiannus hyn, a'r ffurf delweddau unigol hynod gofiadwy a'r gallu i archwilio ystod eang o emosiynau ac i ddod â hanes yn gyfoes fyw. O ganol yr ail ddosbarth i fyny, mae yna 3 pheth yn newid. Mae fwy o brawf o ymgais i strwythuro'r gweithiau, nifer uwch o gryn dipyn o ddelweddau unigol nodedig, ond nid pwer creu delweddau i'w barddoniaeth wedi'r cyfan, a hefyd nifer uwch eto o gerddi unigol o safon. Ond eris hen wendidau hefyd megis ymfodloni ar dreithi ystrydebau ynghyd â diffygion rhythmig. Nawr, o godi i lefel uwch eto, brig yr ail ddosbarth ath i hwnt, yr hyn welwch chi yw llawer mwy o anturiaeth farddonol. Mae yna weledigaethau personol yn cael eu trosglwyddo yn y fan hon, ac mae ar y gweithiau stamp fwy gwreiddiol greadigol. Cyn i ni allu drafod goreion diymwad y gystadleuaeth, dyma nodi'r cystadleuwyr hynny y bu i o leiaf 2 ohono ni i gosod naill ai'n uchel yn yr ail ddosbarth neu ar y ffin a'r dosbarth cyntaf. Dyna'r sylwebydd diwylliannol deiffiol hwnnw anarchydd ar antidepressants. Tir neb wedyn a'i gerddi hynod atmosfferig am went a'r gororau. Ac yna, Riocha, sy'n fardd gwahanol iawn, ond sydd yntau'n gallu cyfleu naws lle penodol yn eithriadol bwerus. Cafwyd gan Elis gasgar o gerddi sy'n archwilio'n seicolegol graff brofiadau nifer o ferched y 4 cainc, casgliad sy'n cyfuno dramatig y canoloesol a'r modern. A cherddi afiaethus selda wedyn, lle'r ymatebir i ddigwyddiadau'r 90au a dechrau'r millenniwm, drwy brism gemau cyfrifiadurol y cyfnod, a'r chwaraewyr yno yn gaeth i'r sgrin, meddai, yn hollol rydd. Ac felly at y dosbarth cyntaf, mae Marged yn gosod 3 ar frig y gystadleuaeth, sef Arhosyn, Bian a Gregor. 4 sydd yn y dosbarth cyntaf gan Elinor y Minnau, sef yr un 3, ond gan ychwanegu'r bardd sydd ar ffigenw 1. Ystyriwn Arhosyn i ddechrau felly. Dyma gerddi egniol, fresh, sydd yng ngeiriau Marged yn cyfleu'n fyw y tensiwn hwnnw rhwng rhyddid a chaethiwed a deimla pob rhiant. A phobyn yn wir sydd mewn swydd feunyddiol sy'n gyfaddawd efo bywyd chwedla bardd. Cryfder mawr y casgliad i mi yw'r modd y llwyddir i dafolu emosiynau gwrthgyferbyniol y tad ifanc sy'n llefaru. A hynny drwy gyfrwng yr hyn a alwodd Elinor yn gameos cyfoes cryno. Megis aros mewn ystafell rad mewn gwesti gyda'r teulu. Gweithio mewn fel cyfieithydd mwyn talu'r biliau, neu ymddwyn wyllt mewn steddfod mwyn ceisio adennill ieuenctid. Y canlyniad yn aml yw naws chwerw felys a dwysbigol. Ond mae yma wendidau. Gall Arhosyn i gor-wneud hi weithiau yn ei ymdrech i fod yn gyfoes berthnasol, i ddinydd a ieithwedd, ac mae yna duedd ar brydiau i eiron i'r ymdriniaeth ar bywyd dosbarth canol Cymraeg ymddangos hytrach yn dreiliedig. Styriwn felly gynnig bian. Mae hwn yn gasgliad myfyrdodus a hynod alluog, a nodweddir gan y ddawn lachar i gynnal o'r dechrau i'r diwedd un ddelwedd elfennaidd lifeiriol, sef dŵr. Dyma fardd a lwyddodd i drawsffurfio rhywbeth mor gyffredin a chyfres o wersi nofio yn fyfyrdodau ar bynciau megis hunaniaeth bersonol, hunanddelwedd gorfforol a pherthynas yr unigolyn a'i gymdeithas. Am yn ail a'r cerddi hyn wedyn, ceir darnes sy'n mynd i'r afel ag ystyriaethau megis eto y profiant o fod yn rhiant
a'r argyfwng amgalcheddol y soniais i amdano. Tynnodd Marged sylw arbennig at y llinellau aflonyddol hynny am y diliw terfynol yn Llŷn, uwch mynydd a rhyw fel pennau morloi llwyd yn canlyn manlurion enlli am y gorllewin yn trach pell. A hefyd at y ffaith mae tad pryderus sy'n llyfaru unwaith eto yn y casgiad hwn. Yn wir, mae cymeriad y tad tyner wedi dod yn ffigur amlycach na'r fam yn y gystadleuaeth hon eleni. Mae'n ymddangos mewn 3 o'r 4 casgliad sydd ar y brig. Oni allir anwybyddu un gwendid sylfaenol yng nghynnig bian sef diffyg amrywiaeth ffurf. Roedd y 3 ohonom yn cytuno bod yna mewn gair ormod o'r un peth, o'r un dill, gweitha medrusrwydd amlwg y bardd hwn yn ei ddefnydd o'r llinell estynedig. Mae yna 2 ar ôl. Y cyntaf o'r rheini yw 1. Dyma gasgiad a wnaeth argraff fawr ar Elinor am unau. Cerddi siambar yw'r rhain, chwedl Elinor, darlun o bar y mae un ohonyn nhw'n dioddau o ddemensia. Do, cafodd y 2 eu caethiwo mewn ffyrdd gwahanol. Cawn yn syfrdanu'n fynych gan egrwch, gonest ac ungol y portread o'r partner yn colli i gof. Meddai'r bardd yn ysgytwol, yn dy ben mae llai o ymenydd, bwlch lle byd y gof, am i hwnnw gael ei grafu mas fel perfedd erfinen galan gaeaf. Ond ar y cyd ar egrwch, y sioc o weld partner oes yn cael ei anrheithio gan y salwch, mae yna gariad yma, mae yna empathy a thynerwch rhyfeddol. Hynny, meddai Marged, a'i lloriodd. Dywed y bardd, yna rwy ti yn fy nghôl, yn troi yn dyfedd tra ti'n fyw. Mewn ambell farn serch hynny, llacio a wna'r rheolaeth ar y dweud, ac fe deimlas i fod yna gwmpo mewn 2 le yn benodol i lefel ystrydebau lle bodlonir yn anffodus ar ddelweddaeth chydig yn or-draddodiadol. Nawr te, y sawl sydd ar ôl yw Gregor, ac fe saif hwn ar wahân i'r gweddill. Mae Gregor yn mynegu rhai o'r pryderon, yr un pryderon amgylcheddol a bian, a hefyd yn lleisio'r un ofnau canol oed, ond mae'r llais yn eiddfetach, fel y sylwodd Marged, y cerddi yn wirthiol o gryno, ac mae yna unoliaeth thematig yma sy'n llawer tunach na'r cystadleuwyr eraill. At hyn, Gregor yw crefftwr gorau'r gystadleuaeth, a chanddo ef y mae'r afel gydarnaf ar ofynion rhythmig barddoniaeth. Mae'n sicr fod yr apocalyps amgylcheddol a niwclear a ddychmygir yn y casgiad hwn gymaint yn hynny'n fwy arswydlon o gael ei ddisgrifio mewn modd mor aflonyddol dawel. Meddai'r bardd, os daw'r conscriptwyr ar dy ôl fy mab, wrth i'r dronau sganio dros segontiwm, wrth i ti chwilio am solas yn y cof am dy fam, a rotorau'n wylofain dros ben twtil. Ac fel y dywed Elinor, mae'r cyfan yn anghysurus o berthnasol. Hynny yw, wrth raidd portread Gregor o argyfwng amgylcheddol byd-eang, mae'r pwyslais cyson ar y trychineb yn ei weddau lleol, teuluol a phenodol Gymraeg. Yng ngherdd agoriadol drawiadol y casgliad, ceir cyfeiriadau at y fennau'n codi dros draed plantos o llefarydd, ac at y ffaith mae sgrechfeidd fydd ei Cymraeg olaf. Y mae sawl agwedd a ryddid a chaethiwed yn dod i rym yn y fan hon. Yr hyn a geir gan Gregor yw enghraifft loyw o fewnoli'r testun gosod, i'r fath raddau nes bod pwnc arwynebol yn troi'n rhan fywiol o weadwaith yr iaith a'r meddwl ei hunan. I derfynu felly, rydyn ni fel beirniad y 3 ohono ni yn gytun fod arhosyn, bian, Gregor a hefyd un, a osodir gan Marged ar y blaen yr cystadleuwyr eraill sy'n ar y ffin ar dosbarth cyntaf, yn gwbl deilwng o'r Coron. 4 felly.
ond rydyn ni hefyd yn unfryd mae Gregor, heb os, sy'n rhagori. Esgorodd Eisteddfod Genedlaethol Llŷn ac Eifionydd a'r gystadleuaeth uchel tu hwnt i safon, ac ar sail hynny mae'r enillydd eleni yn heiddi clod arbennig. Yr enillydd hwnnw yw Gregor. Diolch yn fawr. Deugain a dau yn cystadlu, 4 yn deilwng. Diolch i'r 3 beirniad a diolch i Jason am draddodi. Ar ganiad y cyrn gwlad, a wnaeth Gregor, a neb ond Gregor, sefyll os gwelwch yn dda, ac yna bydd yn cael ei gyrchu i'r llwyfan gan yr arwyddfardd a'r osgordd. Da chi'n un abod o. Pleser ydy cael cyhoeddi
Mae Gregor ydi Rhys Iorwerth o Gaernarfon. Ac mi gewch chi eistedd rwan, achos mae yna dipyn o bethau i ddweud amdano fo. Cyfieithydd ac awdur llawrydd yn nhref i fagwraeth Caernarfon ydy'r Rhys Iorwerth. Mi enillodd o y Cadair yn Steddfod Wrecsam 2011 ac mae o'n aelod o dîm talwrn dros yr Aber a enillodd y rownd derfynol yma ddydd Sadwrn diwetha am y trydydd tro yn ôl yn ôl. Mae o eisoes wedi cyhoeddi 2 gyfrol o farddoniaeth, 1 stribedyn bach a cawod lwch yn ogystal â nofel. Mae o'n rhannu ei eilwyd efo Siwan i wraig a Magw ag Idwal, sy'n 2 a dyflwydd oed. I lawr y lôn, mae cartra ei rieni, sydd wastad wedi bod ymhlith i feirniad llenyddol mwyaf gonest a chraff. Ac ynta'n un o'r sefydlwyr, mae gan nosweithiau bragdyr beirdd le anwyl yn ei galon. Mae cwmniaeth i gydfeirdd mewn talwrn, ymryson, dosbarth a darlleniad hefyd yn bwysig iddo fo. Y tu hwnt i'r byd hwnnw, mae tîm apêl-droed Cymru a Lerpwl, coginio a rhedeg a seiclo yn mynd â'i fryd. Oriau cyn anfon y cerddi i swyddfa'r Eisteddfod a'r drothwy dathlu'r deigian. Mi fu Rhys yn lladd gwair yn yr argefn. Y peiriant ddefnyddiodd o i gyflawni'r gwaith oedd un trydan di-wifr 33 cm McGregor. Rwan, gŵr gwyliadwrus neu effro oedd Gregor. Yn enwedig efallai wrth bryderu am ddyfodol i braidd a'i blant. Ond pa mor effro a gwyliadwrus all neb fod? Ar ôl crafu pen am y peth, ers tro, mi sylwodd Rhys fod ei ffug-enw o'r diwedd ar borfa'r Gwanwyn o'i flaen. Mi gawn ni gwmni Rhys ar y llwyfan yma eto ddydd Gwener yn ystod defod y Cadeirio, gan i fod o yn un o'r 3 beirniad. Ar nodyn personol, ro'n i'n feirniad cystadleuaeth sgwennu creadigol ysgolion cynradd Sbarc Gwynedd yn Llŷn newydd Llanystumdwy flynyddoedd maith yn ôl. Ac mi enillodd Rhys y wobr a gynta ddim ond yn 8 oed. Mae wedi bod yn bleser edrych ar y daith farddonol wefreiddiol cwbl arbennig yma, a mae o yn ei gyflwyno i ni. Mi awn ni ati rwan i Coroni'r bardd. Y gwir yn erbyn y byd a oes heddwch. Heddwch. Calon wrth galon a oes heddwch. Heddwch. Gwaedd uwch adwaedd a oes heddwch. Heddwch. Gweinier y cledd ac eistedded y bardd yn hedd yr Eisteddfod.
Cyhoeddaf mae prifardd Coronog Eisteddfod Genedlaethol Llŷn ac Eifionydd 2023 ydy Rhys Iorwerth. Ac mi drown ni at y sgrin rwan, i ni gael blas ar y cerddi buddigol. Diwedd. Pan fydd y fennau'n codi dros eich traed, dros eich tre, be wnewch chi, blantos? Eich Cymraeg olaf yn sgrechfeydd a dim lle yn y fflatiau tal a'r lloerenni'n syrthio fel ser o'r awyr. Pan fydd aroglau'r oson yn ddigon i gracio'ch sgriniau, be wnewch chi? Pan fydd y fennau'n codi dros eich traed, dros eich tre, pan fydd trawstiau metel neu'n fydau'n hollti fel tân gwyllt a phlastigion yn toddi nes i chi flasu eu tarthau a gwymon hallt a phryfaid marw yn eich croen a'ch gwallt. Ewyn. Ac ein bod ni'n rhwy mi YouTube am y tro, a'n llygaid ni'n sgwar, a'n bysedd sgrolio'n gaeth, dwi'n addo yr awn i eto blant, am dro o soffa i'n picselau i'r ddinas o draeth, ac eistedd ar fryngair ein tadau a dal yn dyn. Bydd hyn cyn awr fy stroc neu'r tiwmor ar fy iau. Ac yng ngolau tynnu sanau ar tywod gwyn, mi wasgaf fraich eich mam a'ch sgwyddau chi'ch dau. Mi freuddwydiwn ni am ddwynwen, am liwiau fori draw, a chyn i niwl i werydd oer i'r gweld, mi dynwn Llŷn ein gorwel yn ein pennau. Mi godwn law ar y reifl, a chofio dal i wenu wrth fynd yn hyn. Os ffeindiau owns o fynedd ac awr rydd, dwi'n addo y gnawn ni hyn i gyd ryw ddydd.
Gregor, mi grwydrais o lôn i lôn, dilyn y ser a ras ifanc o Gaernarfon i glwb Ifor. Hyd y ddinas est ar geiriau'n hadau dan dysgidiau, ei plannu yn Aberhafren, ei bragu ar draws bariau. Yna, cyrchu clawdd terfyn a chodi uwch y gororau cyn i lanw'r foryd dy alw nôl adra. Eleni, des dad y gan esgyn dros yr aber, drwy fwlch yr eifl i fod ian. A heddiw, mae'r môr yn ymdawelu. Pen rhynnain, pen synu, o Abersoch i Aberdesach, o Garnfadryn i Foel y Gest, o Ben Rhindeidraeth i ben draw'r byd, mae'r lle i gyd yn llonyddu. A mae ti, Rhys, sydd piau Coron, i'w dal yn rhyddid gwlad Llŷn ac Eifionydd.
Yn enw aelwydydd Llŷn ac Eifionydd, gofynnwn i ti yfed o win ein croeso i'r Eisteddfod a'r orsedd. Yn enw ieuenctid ein gwlad, gofynnwn i ti dderbyn yr rhodd hon o gynnyrch tir a daear Cymru. Diolch i bawb am wneud i'r rhan mor wych. Diolch i chitha am fod yn gynulleidfa mor gynnas, mor fuan hefyd. Diolch yn arbennig i Dylynores Nanlle, Angharad Wyn Jones. Mae hi wedi camu i'r adwy yn helpu ni yn arw wrth i Elinor Bennett orfod tynnu nôl oherwydd anhwylder. Da ni'n dymuno'n dda i Elinor i fod hi'n cael adferiad buan a llwyr. Gai ofyn yn garedig i chi aros yn eich sedda nes bydd yr orsedd wedi gadael y pafiliwn os gwelwch yn dda. Mi godwn law ar yr eifl a chofio dal i wenu wrth fynd yn hun. Mi fydd perla yn disgwyl ni yn y cyfansoddiadau ddydd Gwener. Mi orffennwn y ddefod drwy gyd ganu'r anthem genedlaethol.